Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Anŭn mơ̆ng anai mơi kơ mơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ning tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta rơngot ning hăng tơlơi rŭng răng. Yua anŭn hrơi anai tui ah, kâo kiăng tơña ih biă, tui gah kơ anih, anih tring Krông Pa. Krông Pa. Xã Chư Rcăm, xã Chư Rcăm. Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Lăm hrơi anai lĕ 7 mông anai. Ñu yua pơƀut kơ mơnuih ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dêga ta dŏ anih pơplă pla dih anai pơƀut anai lĕ ră ruai. Hơdră lĕ ñu ƀing ñu ră ruai anai lĕ. Tui ih hmư̆ hiư̆m pă lĕ. Tui lĕ, ñu thâo kơ mơnuih lĕ nao Campuchia đuaĭ Thái Lan anŭn. Thâo lĕ kơ abih bang ƀuôn sang nao hmư̆. Ñu hmư̆ tơlơi ñu pơtô. Ƀing mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh anŭn. Blang kơ hơdră anŭn ñu čang blang kơ ană. Kơ ană Jrai ƀe ta đuaĭ ƀơi anŏ čar Thái, čar Thái Lan, Campuchia anai. Anŭn ñu lĕ. Ƀơi xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Xã Chư Rcăm. Thôn gơ̆t ñu, thôn gơ̆t ñu. Ƀuôn Du. Ƀuôn Du anŭn. Ñu họp ta sang hră anŭn. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu ƀu thâo ngă ôh hiư̆m pă hơdră. Laih dơ̆ng ră anai, ñu čơmă mơnuih ƀuôn sang đuaĭ kơdŏp čar dih čar anai ñu ƀu thâo ngă ôh. Ƀu kơ̆t ñu ngă, ñu iâu pơƀut abih bang kơ ană ƀuôn sang. Hlơi hmâo kơnung djuai, hlơi hmâo ayŏng, hmâo adơi, hmâo met, hmâo wa. Đa hmâo ung gơ̆, đa hmâo mô̆ gơ̆, đuaĭ čar Kur, đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ pơ Thái Lan. Laih dơ̆ng ñu nao pơtô ƀơi anăm hmư̆ ôh ƀing anai kẻ xấu ñu lĕ. Ƀing bán nước hại dân ñu lĕ. Anŭn yơh, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Ƀing ñu anai sat anŭn ñu lĕ. Tơdah ƀing ih hmư̆ ƀing ñu tơlơi pơhiăp ñu lĕ. Tơlơi ñu plư ƀing ih anăm tui, anăm gưt ôh, kơnơ̆ng ñu plư pơdjai tơ ih đôč. Anŭn ană ƀuôn sang ta ñu thâo tơlơi anai. Tơlơi ñu hiăp pơblar, tơlơi hiăp ñu ƀuh. Kơ tơdah thâo kẻ xấu yua kơ ƀu brư̆ rai lu lĕ. Kơ thâo kẻ xấu arăng ƀu nao ôh lĕ yơh. Kơ arăng nao tơlơi djai. Arăng ĕp tơlơi hơdip yơh. Arăng thâo arăng dŏ tơ ñu, ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Lŏn ih ñu mă anai, ană ƀiă ñu čăm djai anai, lu mơta. Tơlơi soh sat tơ ñu. Yua anŭn. Anŭn anai kiăng tơ ih ƀuh ră anai, ană ƀuôn sang anŭn lu mơ̆n anai ñu nao. Anŭn mơ̆ng anai. Ƀing thâo hluh yơh ta anai, ƀu hmâo pô nao, čang hmư̆ cộng sản. Yua cộng sản ñu lĕ nói một đằng làm một nẻo ñu lĕ. Arăng abih bang mơnuih thâo hluh anŭn. Cũng đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Abih bang mơnuih thâo, lĕ thâo ƀuh, hơdră anŭn cộng sản ngă. Cộng sản ngă một đằng làm một nẻo. Anŭn lah, tơdah lĕ abih bang ană ƀuôn sang thâo hluh anŭn. Tơdah ñu lĕ kơ ta anŭn mơnuih kẻ xấu, anŭn ta tơmô sĭ lŏn anŭn yơh. Ta tơmô kĭ brơi ñu nao dŏ lŏn ala ta. Dua dơ̆ng ta tơmô sĭ lŏn ta kơ Trung Quốc. Ñu sĭ lŏn Trung Quốc. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh, anŭn ta mơ̆ čang lĕ. Yang abih bang ană ƀuôn sang plơi pla ta, hmư̆ pơñen bĕ, kơjăp bĕ, ih đăm hmư̆ ôh. Ƀing ñu, ñu yang sat, ƀing ñu hơi. Đăm pơmĭn anŭn kơ ană Jrai ƀe ƀuôn sang ta, ƀing đaŏ đơ, ƀing đaŏ, ƀing ƀu hmâo đaŏ. Brơi pơmĭn kơ ñu, kơjăp bĕ, tơlơi ñu ƀlŏr. Gah ñu lĕ mơi kẻ xấu mơi krư̆ mơ̆ sa čô Yuan. Mơi mơ̆ ngă mơ̆ sang krư̆. Mơi mơ̆ ngă mơ̆ sang an čăm ană mơnuih lĕ. Mơ̆ krư̆ ană Yuan ñu hơi. Ñu krư̆ ană Jrai ƀe ta. Ñu mă lŏn ala ta. Ñu mă kơyâo pơtâo ta. Yua tơlơi pơmơdah mơ̆ng anai ƀuh yơh. Ngă pơmơtâo mơ̆ng čư̆ rơung anŭn. Tơdah lĕ ƀing ƀuôn lan ta ƀu ƀuh. Tơdah kơ pơai mă ƀlŏr. Đưm đă anai hlâo ta tơmô phă pơtâo. Tơmô phă pơtâo. Truh ñu nao anai đăm lĕ kơyâo pơtâo hơi lĕ ta mơ̆ng ngă tơm. Ta mơ̆ tơm mơnuih ƀuôn lan ta ngă tui ngă yơh ta lŏn ala ta. Tơdah mơ̆ pơmơtâo, pơsŭk lŏn sĭ čuă. Ih mơ̆ tơlơi juăt ta mơ̆ jơnŏ. Mơ̆ ih. Anai tơlơi ta tui duah tơlơi git gai tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Čang abih bang tar ƀar mơnuih lŏn ala. Kơñăm pơmĭn brơi kơ ană plơi pla, ană ƀuôn sang ta, ană Dêga ta. Dŏ mơ̆ng anih tơnap tap anai, mơ̆ng anih kơpĭ kơpet. Čar Việt Nam lŏn tơpơngư ta dih. Anŭn kâo laĭ yơh. Tơm ƀă ta čang pơai lu yơh anai. Tơm bruă anai ta čang pah yơh. Samơ̆ hrơi anai ñu lĕ ñu eo họp. Hrơi anai. Eo kơ mthơr anai ƀă jĕ sang kâo. Kâo. Giăm sang ih mơ̆ jing? Giăm, giăm yơh. Mơ̆ng anŭn, nao ƀă anŭn lăm hơn 1 kơi. Ƀơi sang hră jing? Ƀơi sang hră. Yua anŭn anai met wa, yang tơ ƀuôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi tơdeh anai ñu ră ruai hrơi anai lĕ jing lơ 8 anai. Blan 4 thŭn 2023 anai lĕ. Tlam anai mơ̆ 7 mông anai, mơi mông mơi dŏ hiăp anai. Tlam hrơi năm. Tlam hrơi năm anai. Jing ñu iâu pơƀut kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dêga ta. Brơi nao hmư̆ tơlơi ñu pơtô, tơlơi pơtô. Lĕ hiăp. Ơ thê ñu mă rup ta anăm ñu pơdah đĭ. Ƀing kẻ xấu anai ñu lĕ anŭn lah. Anŭn anai ta. Ta ih săm ih lăng ih ƀuh yơh, tơlơi ñu pơdah rup mơi. Ƀôdah ñu lĕ anăn kâo, ƀôdah ñu lĕ anăn tơ anŭn, ƀôdah lu ayŏng adơi ta, tơ pơthai anai tơm ƀuah tơ ñu. Ñik tơ ñu hiăp čat tơ ñu mơ̆ng anŭn yơh, ñu lĕ kơ mơi kơ kẻ xấu yơh. Yua tơlơi kẻ xấu ta lăng yơh, pô hlơi sơkŏ lŏn. Dah mơi tơ kâo pô ană čư̆ ƀuôn sang čư̆ mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ. Ñu lĕ ta kơ sŏ lĕ ta nao mă lŏn Hà Nội ñu djơ̆. Ta krư̆ ƀing ñu ta krư̆ ƀing ñu djơ̆. Nao mă pơtâo ñu djơ̆ anai yơh. Nao čăm mŏ ană ñu djơ̆. Anai ta hmâo čăm ôh. Kăn nao mă lŏn Hà Nội ñu lĕ. Kăn sĭ pơtâo ñu lĕ anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ñu lĕ kơ sŏ. Anai ñu tơlơi anai ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa. Ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Tơlơi ană ƀôn sang ta thâo hlâo anai hŏ. Tơlơi ană ƀôn sang ta thâo hlâo ñu dih. Tơlơi ƀing anŭn kơ, ƀing anŭn yơh arăng čih jrao lĕ. Yuan kơ hlâo lah. Lĕ anŭn ƀing đaŏ, ƀing ƀu đaŏ anŭn. Kơ ta soi anŭn. Anŭn yơh. Yuan ñu čeng. Jrai ta đuaĭ tui anŭn tia anŭn. Ñu khŏm răng mă yơh. Yơh plơi mơi anŭn jing tơlơi mă oanh. Mă leo. Ƀing anŭn lĕ jing tơlơi ngă gah kơ ñu ƀơi anŭn. Mă leo ƀơi či ngă chủ tịch ƀơi. Jik hĭ jrao kơ pơdjai hĭ. Pơdjai hĭ. Pơdjai hĭ kơ. Kơ či ngă chủ tịch xã R xã, xã Čơr Kam anŭn. Anŭn anŭn ñu ngă. Anai brơi tuan dŏ anăk kơ dơ̆ng. Jing hĭ tơlơi pơdjai hĭ ama kơ lĕ anai. Kơ tuan dơ̆ng dŏ anăk kơ. Tuan Yuan. Tuan Yuan lah. Jing anai tơgrơñ yơh. Anai tơlơi ƀai khan ñu lĕ mơ̆ ô čô ô čô. Điêm lu kơdŭt mơčô. Anai kơpai anai. Kơpai. Brơi abih bang ƀôn sang ta thâo ƀuh anai. Kơ ñu ngă anai. Ñu lĕ klin tơjuă ta. Ñu lĕ anŭn yă pôm ñu sĭ pai. Pai lĕ sĭ yă pôm. Lah. Yă. Kơ ñu lĕ ta lĕ ta ƀlŏr. Yă lĕ ta anŭn đăm mơ̆ ôh, ƀing mă ču mă lơh. Ta tơmô krư̆ ñu yơh. Anŭn yơh. Ta tơmô mă lŏn ala ñu. Anŭn ta čang lĕ. Brơi abih bang ană ƀôn sang ta. Brơi pơñen bĕ, kơjăp bĕ, ih đăm mơ̆ ôh ƀing ñu anŭn. Ƀing Yuan klin mă lŏn ala ta. Ƀơ̆ng trah ih neh ta. Ta lĕ anŭn xây dựng brơi kơ ta anŭn ngă hmam tiê anŭn. Anŭn tính 1 triệu thành 2 triệu, 1 tấn thành 2 tấn. Mơ̆m Jrai bĕ ta mơ̆ng ngă kơ Yuan ñu anŭn. Tơlơi ta hơdip ta anŭn năng, ta năng yua năng e, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ta. Anŭn yơh. Anai ta yơh kâo tui duah anai. Kâo ƀuh rơkâo kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala ƀing gơi kơnong kơnăk mơkra brơi. Ta čang hơdip. Hrup yơh ta rai Thái Lan anai. Anŭn yơh. Čar ala arăng mdrŏng lơgơi. Lĕ mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap dơ̆ng. Tơlơi đĭ pơdih pơklŏng lŏn anŭn. Mthê pơthâo hluh, mthê pơthâo pơmĭn mă. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi hơdip arăng. Lĕ anŭn hluh, ih nao mơ̆ ñu ih khŏm pơmĭn. Ih đăm tui hluai đăm mơ̆ ƀing ñu hơi ôh. Ƀing Yuan, Yuan klin anŭn. Đăm lĕ lĕ Yuan anai tŏ, Yuan dih tŏ. Kơ meo kơ ƀơ̆ng tơkuih yơh. Meo ƀơ̆ng tơkuih soi anŭn. Meo čŭ meo kŏ ƀơ̆ng pih yơh tơkuih. Anŭn. Mơsĕ anŭn mơ̆n wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi, tơlơi dleh ruă ruê kơ tơlơi Yuan. Ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang hrơi anai lĕ ñu hmâo iâu kơ mơnuih anih Krông Pa dih. Ƀôn Du, xã Čư̆ Rơkăm. Tơlơi anai pơƀut, anai iâu abih bang ñu kiăng pơtô hmư̆, pơtô pơblang kơ ană ƀôn sang. Anăm hmư̆ ôh ƀing mă lư, ƀing kơ sâo, ƀing čăt rơngiao ñu lĕ. Ƀing ñu plư kiăng tơ ih sĭ lŏn, sĭ ala tơ ih, sĭ dram gơnam brơi prăk tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ta lŏn čar Việt Nam ta mơak laih, tơlơi abih ƀơ̆ng mơak. Yơh abih ƀơ̆ng mơak. Đĭ dêh tơ̆ng lŏn ñu mă mơ̆, anai čô djuh ñu mă mơ̆, anai čô hma ñu mă mơ̆. Tih kơ mơ̆t anai tih. Laih dơ̆ng kơ xã Čư̆ huyện Čư̆ Pah anai dơ̆ng lĕ, gah huyện Čư̆ Pah anai lĕ. Čư̆ Pah. Čư̆ Pah, Čư̆ Pah. Laih dơ̆ng. Čô hơđeh. Čô hơđeh kơ mă pô ră krê kơ lĕ. Ră krê. Ră krê, Yuan lĕ ŏk anŭn. Ŏk ƀi wang anŭn lĕ kơ yua tui mă hma, kơ pô anŭn, dua čô, klâo čô. Klâo čô. Klâo čô. Samơ̆ pô đet kơ anŭn đĭ ană đung. Pô đet anŭn đĭ ană đung. Samơ̆ dua čô ƀuh Yuan anŭn đuaĭ hĭ, lĕ pô đet anai Yuan čăm pơdjai hĭ, tlŏm hĭ. Mă tơm hrơi kah? Dua hrơi. Dua hrơi kah ƀuh lĕ. Dua hrơi ƀuh. Yua anŭn anŭn wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang kah ƀuh tơlơi lu tơlơi rơngot, ñu ngă ană plơi pla ta anŭn. Mơsĕ hăng arăng đuaĭ ñu yôm hĭ dơ̆ng, djă kơ lĕ ñu ƀô̆ ñăm ñu. Bơ ană mơnuih tơ ñu kiăng čăm kơ tlŏm mă hnoh ia ñu. Anŭn tơlơi anai, ană ƀôn sang ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua kơ ñu ƀuh. Ñu kiăng ngă, ñu kiăng hil ƀu dưi ôh. Hiư̆m thâo dưi, Yuan iâu thâp kơ ƀe hŏng. Kơ či hiăp anŭn kơ pơmpah kơ. Kơ či rơbat anŭn yua hô kơ lĕ ih ngă, kơ mă krư̆ ih, kơ čăm djai ih. Sĭ kơ khĭn. Yua ngă kơ sar kla kơ. Tui ngă mă hnui kơ anŭn sar kla kơ anŭn, hlơi brơi lĕ anai. Krư̆ kơ ñu lĕ. Anŭn ƀôn sang kơ. Ƀuh yơh. Anai tơlơi abih bang bruă anai yơh. Yua ta đuaĭ anai lĕ. Yua lĕ ta đuaĭ mơ̆, ta pơdjai ƀing ñu hơi, găp sĭ lŏn ala ñu hơi ôh. Ta lĕ pơrŭng ñu hơi ôh. Anŭn yơh. Ta đuaĭ ta mơ̆ ƀăn čơ̆ng lah, mơ̆ hrăm ar ñu mơi ta lah, mơ̆ hrăm ar tăp sang krư̆ lah. Anŭn lah ta đuaĭ anai. Hrăm tiah lah anai. Tiah ƀôn sang ta hlâo pơmĭn pơkơsem lah. Anŭn lah. Yua anŭn wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi mơi yơh lĕ, ruă ruê, lu anih, lu kual, lu plơi. Hrơi anai dơ̆ng kơmơi hmâo mă kơ tơlơi hră mơar mơ̆ng anih kơring Dak Lak, kơ hmâo brơi kơmơi mơdah ih ƀuh laih kơ tơlơi hră mơar anai. Ƀing ană ƀôn sang anih Dak Lak kơ rơkâo kiăng mơtlaih ƀing mơnuih ñu mă krư̆ ră anai hmâo yăm yư hmâo tŭm čô tơgơ̆. Yua dah hơdră anai lĕ hiư̆m pă. Ƀing gơ̆ nao drông kơ tơlơi Khua Yang, hơdơr Khua Yang hơdip glaĭ kơ tơlơi hrơi anai. Anai lĕ hrơi 6 anai. Blan 8 thŭn, lơ 8 blan 4. thŭn 2023 anai. Yua anŭn ñu lĕ mơ̆ng gơ̆ iâu gơ̆ ngui ngor tơwăt sơñet ană gơ̆ lĕ hrơi anai lĕ jing ñu ƀao abih lĕ mơ̆ng sa tŏ ơ abih lĕ. Sa yua hơget rơkŭt kơ glĕ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng sang anŭn anai yua nao rơkah lian, ñu găn mă ƀơi lian an ninh. Mă čăm piêng mai anai. Mă čăm piêng, lĕ mă krư̆ tơ. Mă krư̆ gơ̆ anai. Hmâo dŭm čô tơgơ̆ anai. Anai, ƀing ñu čih anăn anai. Sa. Y Bôm Biă anai. Anai, anai. Y Krĕč Biă anai, mă mơ̆n anai. Anai, Y Niê. Anai, mă mơ̆n anai. Y Wang. Y Wang, mă mơ̆n anai. Y Wang, Y Ban anai. Y Lui. Y Lui Biă anai, mă mơ̆n anai. Y Hơ Hiếp Hơdrong, mă mơ̆n anai. Y Niên. Y Niên Ayun, mă mơ̆n anai. Y Chơi. Mă mơ̆n. Brok, Brok anai, Brok, mă mơ̆n. Ngoài, ngoài dơ̆ng. Ngoài dơ̆ng, mă mơ̆n. Sa, dua, klâo, pă, rơma anai, năm, tơjuh, sapăn, tơpăn. Tơpăn čô mă tơgơ̆. Ñu ƀai anŭn hĭ thâo tĭ yơh. Abih bang tui hăng tơ ƀuh anai lĕ. Ƀing anai gơ̆ hmâo sô. Ñu sơñet ană arăng, lĕ nao ngui ngor. Pơ lĕ Việt Nam tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng lĕ. Yua hơget ñu mă tơgơ̆ anai. Tui ta ƀuh anai Y Krĕč anai yơh, ñu hil pơmă yơh. Ñu yua mơneč anai ta yơh mă. Ƀuh yơh. Ƀuôn Kŏ Mleo anai, Tâm anai. Ƀuh yơh. Ƀuôn Čuôr Knia anai. Anai anai, ƀuôn Čư̆ Lam. Anai ƀuôn Kơdăm. Anai ƀuôn Kơdŭn. Anai ƀuôn Čuôr Knia mơ̆n anai. Dŭm čô ñu mă anai. Anai ƀuôn Pan, ƀuôn Pan anai. Anai ƀuôn Kŏ Mleo anai. Dŭm pô ƀuôn ñu mă abih gơ̆ anai. Ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh ană ƀuôn sang ta. Rơgao mơnŭn dơ̆ng ñu lĕ ngoài ra vẫn còn nhiều người khác bị bắt giữ mà không rõ lý do. Và cho đến nay vẫn chưa được trả tự do. Wăt mục sư anai họ sẽ tiếp tục ñu iâu nhất tình hình của những người này. Chúng tôi sẽ đề nghị chính quyền Đắk Lắk phải tuân thủ quyền tự do đi lại của mọi người, của mọi công dân, không nên bắt giữ bất hợp pháp và áp đặt các hình phạt phi pháp cho những người không có lỗi lầm. Ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai lu mơta kơ tơlơi anih kơ Đắk Lắk. Công an hơnai lĕ ñu pĭt lĕ nao. Ñu ngă tơlơi ñu kiăng pơdjai hĭ abih lu mơneč. Pơdah ñu ƀu brơi, brơi ƀu blung wă. Pơdah kơ anai gơ̆ ƀơ̆ng huă kiăng ƀu hao ngui ngor ƀu hao leh. Gơ̆ klĕ đĭ tơkah lian hmâo an ninh kăn tơ ƀơi lian čơkă mă abih. Dŭm čô tơgơ̆ tơpăn čô anai. Ƀing anŭn ƀing găp anŭn. Ƀing anŭn ƀing khủng bố ƀing găp. Chính ƀing ñu yơh. Ñu iâu xã hội đen. Ñu lĕ chống xã hội đen ñu lĕ, chống tham nhũng. Anai yơh, samơ̆ abih bang bruă chính thức kơ ñu. Anŭn mĕt wa ah mông anai hlâo abih mông, bơni kơ abih bang mĕt wa, khŏm tuan, ayŏng adơi ƀing kơtăp lăng Dega News mơdah krăp rơmông. Tơlơi anai, bơni abih bang.